La kungakhona uMoya oNgcwele akubekele kimi ukuthi today to encourage, to build each other. Masiphuma lana sihambe sinabo. It's in us, bazalwane, lokwenza ukukhuluma ne. It's just that the Holy Spirit is making us aware. The problem, as I stated last week, ngathi bazalwane, ayikho ingozi njengokuthandaza u-unaware ukuthi uphetheni, because that unawareness izokwenza isigcino ucele nento wenze njani unayo. It is very crucial or important to know izinto onazo, so that sometimes you don't need to pray to have them, you need to pray how to utilize them. Kanti ingcono ngoba awukwazi ukusebenzisa, ucabanga ukuthi awunakho. Yangizwa into engisho, bazalwane? So it is good first to study what we have in our treasury account, so that we know when we go for asking ukuthi ucela ini, angithi bazalwane? So ke today engifuna sicale ngakho, ngicela sifunde nale verse. It's about le isihloko sami sizothi asingamniki Sathane indawo. Oh my God, ngiyasizwa, asingamniki uSathane ini, bazalwane? Indawo. Asingamniki indawo. Scripture sizocela phezu kwaso incwadi kalokho njani, incwadi yabase Efesu. Sizofunda khona from verse, chapter number 4, sifunde khona from verse 26 and 27, yes. Be angry without sinning. Don't let the sun set on your anger. Meaning the Lord Mamletsana is telling us we have a right to be angry, because he's saying to us, Be angry. Be angry. What? Is you are not wrong, you have not sinned. The word of God says njani? What? There is no sin there. Ukuphatheka kabi, ukuthukuthela. But bese lithi iBhayibheli in sinning, I mean to say in anger, don't sin. Thukuthela kodwa ungoni. Be angry. You are a human being with money. You've got the right to be angry. You are not awuvukeli man of God ngoba kunento engenzile kuwe e wrong ukuthi now angry. You are now attracting a curse in your life. You have a right according to the word of God to be angry. You are a human being. God is telling you to be angry. You've got the right ukuthi ube nento ongayithandi. Uma ngabe umuntu ayenza lento ongayithandi, uphatheke kabi. Ukwate, mamlindi. Lithi ukwate, you are not wrong. Don't permit the enemy masifike sithi kuwe njengoba nje sowukwatile, yehla ifasting, usamoshile. Sesikwatile, selamonile vele, thi sele awukamoshi lutho. Awukamoshi lutho. But the word of God says, masukwatile, don't do thing or things that makes you sin. Why is he saying that? Because God knows ukuthi maningi amathuba okuthi mawukwatile uwone. Oh my God. Maningi amathuba okuthi mawukwatile wenze njani? Uwone. So God is telling you ukuthi be angry. But while you are angry, be in control of your anger. Meaning God is telling us ukuthi even when we are angry, we can have power of self-control. Because while we are angry, asikalahlekelwa uMoya oNgcwele. And esinye isithelo sikaMoya oNgcwele, it is self-control. Because awukwazi ukuzicontrola unless the Holy Spirit is not in your midst. But if you have the Holy Spirit, blessed assurance, you have self-control. Ah, my God. All right. Kuthiwa ke be angry but. Nokulunga. What is to sin? To sin ukuthi wenze into uNkulunkulu athe ungayenzi. You are sinning. What is to sin? Ngayibeka simple, bazalwane, ngathi to sin is to lose the mark. Mangithi is to lose the mark is to lose the target. Mangithi to lose the target, ngisho ukuthi ukungenzi lokho kufanele ukwenze. Why you are not doing that, that is sin before God. Uma athi uNkulunkulu, "Do this," and you don't do that, you are sinning. That is sin. Manje ke uthi uPaul makakhuluma nebandla laseEfesu, "Bazalwane, thukuthelani, kodwa nenze njani? Ningoni." Because uma uyazona kanjani wona ngana indlela, let me show you this. Mamlezana, wena le, ngoba uvulela, ngicela ibambe kancane, ngizocela uma ngizimana sivele another verse, ne? Alright, wona kanjani? Ngithi mina kuwe, what is sin? Sin ukwenza into uNkulunkulu athi wenze njani? Ungayenzi. Ngithi, bazalwane? Amen. Yeah, so when you are angry, it is easy uSathane athi, "Now do this." Not even uSathane, your mind. Not even your mind, your nature automatically now ukwata already ikunikeza manje, yenza so. Right, then God says, "Don't do that," but you are angry, and while wenza lokho, uyona. Cela ungivulele incwadi, Romans chapter 12 verse 19. Mama, wona sicela uchubeke lapho, ubambe just like that. Sizochubeka manje. I want to show you what is sin while you are angry. Incwadi yabaseRoma, chapter 12 verse 19. Romans. Yes. Romans 12 verse 19. Isihloko sithi uthando lokuphathana kahle. Uthando lokuphathana kahle, yes. Verse 19. Noma siqala ku-18, siqala ku-18. 18. Yeah. Uma kungenzeka ngokwenu, hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Uma kwenzeka, uma ningakhona, if it's in your power, yenzani ukuthi nihlalisana ngokuthula nabantu bonke. Uthi uPaul, uma kukini, this is in you. Sisithokozo, uthi uPaul, akukho kuNkulunkulu ukuhlalisana nabantu ngokuthula. Uthi it's your duty, it's your responsibility ukwenza indlela yokuhlalisana nokuthula nabantu bonke. Angithi, bazalwane, makakhuluma ngokuhlalisana ngokuthula nabantu bonke, meaning even those who don't believe in the same faith you have. Yeah, hayi nabakholwayo kuphela. Hlalisana ngokuthula nabantu bonke. Don't provoke other people's in their belief or in their beliefs, bese you claim ukuthi you are doing right according to God. Yenza isiqiniseko sokuthi nalo wale belief engafani yakho, you make means ukuthi nibe nokuthula. Worse laba be-belief eyi-one nabo ke, it's worse. But I want to emphasize lento ukuthi nakuthiwa yenza isiqiniseko sokuthi ke uba nokuthula ekuhlaleni kwakho nabantu, hayi kuphela basendlini yokukholwa, but everyone who's next to you. Zama ukuthola indlela yokuthi uba ne-peace nabo bonke Amen. abantu. And it's not easy because when they are working out to make chaos, but kuthiwa wena, your duty as you are there is to ensure there is peace. Why bona bebhizi, sisitokozo, behle kwetula, benza konke, bakwenza umoya wakho, bewuthatha bamikisa phansi phezulu. Kuthiwa wena, in the end, your goal must be kuba ne-peace. Then you have completed the mission. You can win the argument, you can win the fight, you can come out there unconywa abantu bonke, but in the presence of God you have failed the mission. Ungaphuma lapha bathi umtshele kahle, ukhulume kahle, umgive right, wenze right, vele ujwayele ukuyekwa, and everyone is telling you ukuthi you got victory there, but mawuphuma, uMoya oNgcwele athi you lost. According to God's principle, you've lost. How painful is that? Being celebrated by all mankind, but izulu is so ashamed of you. But you can be, ungahlekwa yiwo wonke umuntu, but nawuphuma lapha izulu lithi, "Well done. You are a hero. Many have failed this one." Yeah? Right. Yeah. Verse 19. Ningaphindiseli, nina bathandwa. Kodwa dedelani ulaka. Ngokuba kulotshiwe ukuthi, "Ngokwami ukuphindisela, ngiyakubuyisela mina," isho inkosi. "Ngiyakuphindisela mina," kusho yini? Inkosi. Nayi iproblem ke yasekuthukutheleni ke manje. Iproblem yokuthukuthela ithi phindisela. And once waphindisela, ngoba lo muntu, ukhumbula, ukuthukuthelisile. Kuthiwa ngokuphindisela wonile. Ngoba lithi iBhayibheli, Vengeance doesn't belong to you." Impindiselo ayisiye yakho. What does that mean? Kusho ukuthi njengoba uthukuthela, you are expected to react ngokwenature ukuze uphindisele. But lithi iBhayibheli, the moment ngoba uthukuthele bese uyaphindisela, you have seen kanjani sesibumza uthatha umsebenzi kaGod wawenza wakho. Ngoba kuthiwa njengoba kukwatisa kumandla, phuma, impindisela isiye yakho. So the moment uphindisela, so wenze the sinning part. Why God angayithandi, bazalwane, impindiselo ukuthi ibe kithi? Many a times, once masiphindisela, hayi God ukuthi akafuni, akazi ukuthi siyakhona ukuphindisela. He knows manje ukuthi we can do better, we can master that. But the problem is this: iba contaminated, because once ba impindiselo yakho mayibuyela kulo muntu, ibuyela with an unfairness, because akekho uthi makaphindisela afuna ukuthi lo muntu akeze ubuhlungu obu-exact lobo bakhe. Mangabe ungikwatisile, mangiphindisela, I want you dead. Mangabe ngikhalile, ngifuna ukubona wena ufile. Uma ngabe ngithukuthele ngashake, ngifuna ukubona wena ukhala. Mangabe mina ngivuvukisile, I can't stand until I see the blood. So ke intukuthelo yami becomes now unfair, because intukuthelo yakho masubuyisela, it is subtracting the love part. Uma ngabe wena uphindisela, that's why God athi wena ungaphindiseli, because wena mawuphindisela, remember, you are instructed ukuthi wena you must show forth love. So every time mawuphindisela out of anger, there is always a minus love, and from that moment the mpindiselo yakho is no longer just before God. So who can give the better judgment? It's God, because yena uyazi ukuthi still ungowami. Amen. But wena mawubuyisela nomuntu, awunendaba ukuthi ungaGod. Mancane amathuba ukuthi ukhumbule ukuthi konje lo muntu njengoba ngimenze so okaNkulunkulu. Yes, God is aware ukuthi kunento ayenzile kuye wrong, but when God deals with that individual, akakususi ukuthi owami. Hallelujah. That is why he tells you ukuthi bless those who curse you. He's a God onisa imvula nakwababi. He's a God okwazi ukwenzela nalabo abathatha inkazimulo yakhe bayinikeze omunye umuntu. Because he knows ukuthi I trust my judgment. The day I do the moment ngiyokwenza impindiselo, the individual will say, "God ujaje kabi." Because that individual will know ukuthi God has judged fairly enough. So mawuzokwenza wena out of anger, out of no love, maningi amathuba okuthi ungenza wrong. That is why umntanakho, there is no end, angeke uthole umntanakho umpunish, never. Kodwa umntanakho uzohlala umdiscipline. You know why umdiscipline? You know why? Both of them uzobashaya. Lo omphanishayo kubizwa lo uyamphanisha, lo uyamshaya, but kuthiwa lo umphanishile, kuthiwa lo umdiscipline. What was the difference? Because ngisebenzisa induku eyi-one, bashawa umuntu oyi-one. What yini le ukuthi kuthiwa lo ngimphanishile, lo ngimdisciplinile? Kubi lo engimdisciplinile ukuthi ngimshaye out of love. Lo ngimphanishile, the love was absent, so then it was now what? A punishment. Niyabona ukuthi there is a thin line. So ke that's why besathi God, laba abadinga idiscipline yokukuthuthelisa, leave them for me, give it my part. It's like uyoshaya umntana omunye umfazi, angeke ngikuthembe ukuthi umntana wami umshaye kahle in my absence. Ngakuthemba umshiye emuva uze kimi sesikhumza. Can you say somebody afika ngene kwendlini usine ngaphandle, awungakwamboni, athi sesikhumza ngithola usine delela kabi umntwana, ngimbambile, ngithi angizokutshela ukuthi ngimbambile. Are you sure ukuthi uzoyitrust ukuthi this individual umdisciplinile or umphanishile? And what makes it different mangabe azoshawa nguwe, angashawa yona? Because you know ukuthi hayi ngoba uyi-approve lento ayenzile, but you will uzothi noma umshaya, uzomshaya ngothando. So similar with God, ngeke aze akuthembe awufike ebukhoneni bakho uthi, "Hayi Nkosi, ngivele ngahluleka. Hayi Nkosi, uyabona, hayi ngimoshile." Ngithi angizokusho nje Jehova ukuthi hayi ngivele ngasale ngabona ukuthi impindiselo noma iyakho Nkosi, kodwa ngivele ngabona ukuthi ngisale ngicela. Ngithi angizosho, ngiyavuma nje ukuthi ngenzanga kahle. Do you think according to God uzokushaya izandla umntanakhe? Oh, no, you are right, you are born again. We are not sure with the individual who born again, but that individual, he's an image of God. So that is the thing that bind us not. Yingalethi uJakobe, kwenze kanjani emlomeni munye kuphuma amanzi amtoti nababayo? You are cursing this one, you are blessing that one, and both of them, they carry the image of your God. So ke you cannot judge fairly. That's why besithi ke thukuthela kodwa ungoni. Malithi ungoni lisho ukuthi mawungabi nempindiselo. Hamba okhala sisi, hamba okhala baba, hamba wehlisa umoya. Khale Nkosi, ngiyabona ngiyahluleka. Yini eyenza? One of the words that I need to explain is the word "long suffering". The word "long suffering", Mamzimande, the word "long suffering", it goes hand in hand with this one. Because when the Bible says we have to endure the long suffering with Christ, lisho ukuthi sithi sinamandla okwenza into kodwa singayenzi. Uthi ukhona ukuthi uyenze le mpindiselo. Uthi unama means na yonke into ongayidinga ukuthi ukwazi ukuphindisela. Bese ungakwenzi lokho. That is called long suffering, because you are suffering. How can I not do this while I can do it? Ngikwazi ngibama ngizenza njani ngayenzi nginamandla ukuyenza? Bese ke by doing that, you are partaking in the long sufferings of God, long suffering of Christ. Elithi iBhayibheli wathenga amandla okubiza idefense yezulu, kodwa he bowed and surrendered to be tortured, not because he was powerless, but wazibamba wazenza imvu, akatholakanga ngamsindo, akatholakanga asho into. Hayi ukuthi bekanganawo amazwi, hayi ukuthi God took out the voice, no, but he had to ensure the process. He had to go through the long suffering so that, well, that is one of the things in the kingdom of God we are failing in. Singabantwana bakaNkulunkulu, once we know we have that power to do, we are failing not to not do. And the most powerful part, how do you know ukuthi you are powerful manje? You know that you are powerful ngokuthi uthi unepower yokwenza kodwa ungayisebenzisi. You are not powerful by using the power. You are powerful by controlling the power you can demonstrate. Then by that you are powerful. It's like a God who knows ukuthi angakhona ukuthi manje abhubhise lonke ihlabathi. But still abukele abantu bamdelele. That's why we say God is powerful. We are not saying he's powerful because of usishosha. We are saying he's powerful God because how can you tolerate abantu abafida daily, abantu abanika oxygen daily, abantu abenzela konke obenzela kona bavikele ifeni, begcineni kwabo konke bese nasebaqedile bathi there is no God. Bese uNkulunkulu still amnike loyo muntu oxygen. And he's God who can stop the oxygen. But that thing will continue ayithole oxygen. And futhi akawutholi umsebenzi, futhi akabakhulisa abantwana. That calls for power. Not the power to destroy, but the power to control yourself from destroying while you can destroy. Bazalwane, usune power uma ukwazi ukuthi ungamncisha lo muntu ukuthi akangakutholi ukudla. And uyadeserve ukuthi angakutholi ukudla. And God can understand you. But even though I have all those kinds of reasons, I will still feed the person. According to God, you are now powerful. You are no longer controlled by your emotions. You can now control your emotions. My God. Asibuyele ke kulela verse. Sibuyele ngale ncwadi yabaseEfesu. Chapter number 4 verse 26. Yes. Be angry without sinning. Yes. Don't let the sun set on your anger. Don't provide an opportunity for the devil. Do not provide an opportunity to the devil. Ungamnikezi uSathane ithuba. Bazalwane, athi ngisho na into nesizokwazi uSathane sochubeka if inkosi yaphementa by next week because it's 1 o'clock now. Kodwa ufuna nayo into na ethi uyayithola ukuthi uPaul usuka khona indaba makathi ningamniki uSathane ithuba. Isuka ekuthenini you are from anger, and from that anger the devil says when lebo bekalinda ithuba ukuthi njengoba ukwatile uzomnikeza opportunity yokuthi udisobey uNkulunkulu and give the enemy a full mind ukuthi take charge of me, siya destroy manje. But the moment ukwazi ukuzibamba kuthiwa awumnikanga uSathane indawo. Kuthiwa ke masingamnikezi uSathane bazalwane. It is up to us sesikwatile. Akususathane one charge ukuthi angenza noma yini. Kuthiwa we decide. We decide ukuthi Sathane, here's a platform. Come up with ideas. I want to implement. I want to do something that will prove what I can do better. From what that individual has done, give me a better idea. Because funa sikwazi nabo bazalwane sisizovala ukuthi the strongest weapon of the enemy in a mankind is in the mind. Ngiphindile bazalwane. Makunendawo mamlindi uSathane efuna kuwe, it's your mind. That is why the Holy Spirit, when he came on the day of the Pentecostal day, the first place he dwelt on, he operated, was the mind of man. Wabonakala umlilo emakhanda abo. Because that's where the stronghold of the enemy is. Makuthiwa masingamniki uSathane indawo. Kusho ukuthi, bazalwane, let us not have an opportunity to give to the devil, ngoba kuthiwa don't give an opportunity to the devil. ElesiZulu lithi, mama Mzimane, ngifulele lo 27. Ningamniki uSathane indawo. Ningamniki uSathane, bazalwane, indawo. Uma kunomuntu onganandawo, uSathane. Uma kunomuntu onendawo, uwe. Uma kunomuntu one-power who's been authorized by God to be in control of places, it's you. USathane, bazalwane, akanandawo, but he's always knocking kubo bonke, kithi sonke, begging for an opportunity. Sathane, into ayicelayo, ngicela nje singiphinda. And the word of God is, while the Bible says ningamniki uSathane indawo, yazi ukuthi lisho ukuthini in the other ways? Lisho ukuthi uSathane akanandawo kuwe. Amen. Oh my God. Uma lithi ungamniki indawo, kusho ukuthi uSathane akanandawo kuwe, akanandawo. You believe that or not, if the Bible says ungamniki indawo, lizama ukukutshela indirect ukuthi sesimphuphile indawo in your life. So anywhere la uzomthola a-operate khona uSathane, akazithathelanga, unikiwe. And if anikiwe, akanikwanga nanoma ubani, but unikwe uwe. USathane ngimthola emzini wami, angikwazi ukusola umakhelwane nomthakathi. Umthakathi before azo-operate, isitha sakho sibona empilweni yakho sikwenza okwenzayo. Don't ever come to God uthi, "Nkosi, ngicela usikhiphe." You the one osinika indawo, you the one ozosikhipha, because when God gave the place, he gave you a clean place and wakutshela ukuthi ungamniki. Ukhona ozofika la ozofuna indawo, and lo ozofuna indawo, many a times ukokoda the time you in anger, ukokoda the time you are in ignorance of the authority you have. The moment you are not aware, that's why uSathane akayanga, sisitokozo, ku-Adam, uye ku-Eva, ngoba u-Eva was not aware ukuthi kuthiwe lensimi yabo bani. And that was an opportunity to the devil ukuthi nangumuntu ozomnikeza indawo by just listening to me. And Adamu uthi, "I will never give an opportunity to the devil. I will only give an opportunity to God and to the wife he gave me, because the wife that he gave me is the only thing that God has authorized ukuthi iphinde ikhulume nami as a helper." Oh my God. So when the enemy came, he knew ukuthi the person who has the right on that place uEva, ngoba uEva unikezwe authorization yokuthi uzosiza la. So meaning one on the other side, no Eva une right kule ndawo. So no Eva makavumile, nine right yokwenza, because uEva kuthiwe naye uzosiza la. But the devil knew ukuthi the time God established Eve, he had no right in any place la. Ngiphinde lento, bazalwane, ngicela ukuyiphinda futhi. He took that right away. But when we came to Christ, bazalwane, the time samukela uJesu, we were given back our right. That's why kuthiwa manje sesibasha, sesinikwe izindawo entsha. And kule ndawo entsha manje, bazalwane, we have been given the right ukuthi anything we authorize, anything we unauthorize, iyenzeka. Ningamniki uSathane ini? Indawo. Ningamniki uSathane indawo. Don't. Noma ngenza ngayiphi indlela, noma ngaye kanjani, kuthi uyisela kalizile nakungekweba nokubulala nokubhubhisa. So every time abona uSathane akokoda, yazi ukuthi uzokweba, uzokweba, uzobulala, uzobhubhisa. So never take that for granted. So ke bazalwane, I want to say this. Ngicela ungivule incwadi ya 1 Corinthians, no, 2 Corinthians 10 verse number 4. 2 Corinthians verse number 2 Corinthians 10. Chapter 10 Yes. verse 4. Yes. uPawulu uyazivikela kwabamhlebayo. Yes. Verse 4. uPaul uyazivikela kwababani? Abamhlebayo. Yes. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla ukubhidliza izinqaba, zichitha izizindlo. Lama weapon esinika wona anamandla ukuchitha izinqaba. Ne? Strongholds. Strongholds. Are you aware of the story sithini? Sithi uPaul udila nabenze njani? Nabamhlebayo. And abamhlebayo, they are attacking lezi ndaba zokuhletshwa mazifika where the place they deal with the mind. Uthi Paul, now I have a weapon. USatan ufika late because I have a weapon. The weapon I now have inamandla yokudiliza the strongholds. Nokudiliza ini, mama? Verse 4, sifundeni. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba, sichitha izizindlo. Sichitha yini? Izizindlo. Yes, the wrong meditations. That is also the stronghold of the enemy. Izinto esizindla ngazo bazalwane uSathane zi advantage kuye. Thinking wrongly, it's a weapon, it's a place, it's a ground, it's a standing point for the devil in your life. The moment uzindla with something you are not supposed, that is opposite with the word of God, that is a stronghold of the enemy. See, now the weapon we have in amandla ukuchitha the stronghold is izindlo nani? Qhubeka, mama. Nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu. Nakho konke okudephileyo, meaning what is wrong, what opposes the knowing of God. So yonke lento eyenza ukuthi singakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu, we have a weapon which is the way that tells us ukuthi ningamniki uSathane indawo. Because that is a weapon on its own, ukuthi ungamniki uSathane indawo. Manje ungamniki uSathane indawo lithi ke isikhali leso. And njengoba kuyisikhali kuthiwa ke lesikhali sikwenza ubheke imizindlo yakho. Is it the right meditation what I'm meditating about? Ngabe iNkosi iyathokoza ngaloko engizindla ngakho. Number 2, this weapon inamandla okuchitha konke okumelene noNkulunkulu nokumazi uNkulunkulu. Yonke into eyenza ukuthi mawuthi ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu ungakhoni, this weapons that we have anamandla okwenza ukuthi leyo nto eyenza ungakwazi ukubamba iverse kodwa ukwazi ukubamba something that is wrong oyibukile wazindla ngayo, oyibukile wayithanda, that is not right with the alignment of the word of God. But you know very well this thing according to the word is wrong. You cannot recall the scripture esitshela ukuthi lento oyibonile akayifuni uNkulunkulu, but lento uNkulunkulu angafuni uyibone uyibambile. But the scripture sithi ungayibambi lento, ungayibuki lento, ungayenzi lento, usikhohliwe. But lento ethi ungayenzi, you can remember that as you can remember your name. What is that? The word of God tells us that's the devil. Ngoba uSathane ukwenza ukhohlwe lokho ekufuna ngabe uyakwazi, wazi lokho ekufuna ngabe awukwazi. My God. Uyayenza lento. Uyayiphila lento. And you know ukuthi according to the word of God, lento ngathi man, lento la kukhona la kuthiwa singayenzi khona. But you can't. But yona you don't need no one to ukukhumbuza yona. You can just like that. Qhubeka, mama. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Namacebo onke, every ideas that comes in our mind. You must have the power ukuthi ama ideas afika kuwe, let them be godly ideas. Awuyeka amaqhinga akwenza ube neqhinga lokwenza into ephambene noNkulunkulu. Always you've got ideas, you've got strategy, you've got plans, you've got better opinions to work this thing yokuthi ingenzeki leyo, ukuthi upheleliswe buNkulunkuluwini. But anything that is right, you can never even have a suggestion about. You cannot think of it, into engakwenza ukuthi, okay, ngingenza njani ukuthi ngi-enjoy to study the word? Can I come up with a strategy to enjoy the word? Can I come up with a strategy to enjoy prayer? Can I come up with a strategy to develop my life in Christ? Those ones you can't. But many of your ideas wokuthi ngenza njani ukuthi ngingazizweli noma sengakwenzi lokho uNkulunkulu athi ngikwenze, ngenza njani ukuthi ke ngingafeel condemned after doing what God told me not to do, those ideas are uthi nje usathi kuseyifikile ingqondo, sekutshela ukuthi hayi, nawufuna ukuthi ungabi condemned, yenza so. But when it comes to how to develop yourself in the spirituality, kuvele kube blank, awazi, you don't know how. So the word of God tells us ukuthi ke we've been empowered to know how to uqitha lawo ma ideas bomnyama, sikwazi ukuadopta ama ideas ombuso kaNkulunkulu. Qhubeka, mama, sivala. Futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke nxa sekuphelele ukulalela kwenu. Uma sekuphelele ukulalela kwethu, sesiyakwazi ukusiza abangalaleli. Ah, my God, the moment sizidevelopa, bazalwane, ekumazini uKristu, kuthiwa the more sidevelop ekumazini uKristu, indirect sidevelopa nokwazi ukusiza nabanye ukuthi bamlalele, ngoba le idea, le ndlela engizoyithola yokuthi ke ngenza njani ukumlalela, kuthiwa ke that idea izongenza ukuthi ngikwazi ukosiza mase ngisebenzele, sengiyakwazi mamlini mamlini lento ehluphayo. I develop the method how to deal with it. Sewuyamsiza, ngoba kuthiwa ke ukungamlaleli, nasesikwazi ukumlalela, sesiyakwazi ukusiza abangakwazi ukumlalela. But asiqali ngokusiza abangakwazi sibe nathi kunzima ukumlalela. Amen. Fanele i-development, it must start from within, inside. It must start from within, inside us, until it manifesta outside. Wonke umuntu eze kwathi, "Mamzimani, ngine problem, yazi ngine problem, ngifuna ukukhula ekumazini uNkulunkulu, kunzima, angikhoni, bathi ngiyazama." You know why eza kuwe? Because sekunento azibonile ukuthi mamzimani, there is no way angaba in this maturity ibe akakakwazi ukulalela uNkulunkulu. But angeke lo muntu eze kuwe azokubuza ngokulalela uNkulunkulu asakubona nawe ukuthi uyastrugglisha. And uzomsiza kanje? Ngoba nawe uzofuna umtshela ukuthi uzovela umhleke. In fact, uzomenza abe encourage esonweni, because the only time akafika kuwe, "But Mandla, ngine problem ngalento le, angikhoni ukuyiyeka," uzothi wena, the answer is this, uzothi, "Hey Lord, hey, la siyafana, la siyafana, kusho lento ayenzeki." You are now encouraging the individual ekuhlaleni lakho. So that is why, rather than ukuthi eze kuwe azothola i-upliftment yokuqhubeka ukwenza oku-wrong, God umvala amehlo ukuthi akangakuboni kwanawe ukuthi uyastrugglisha, because you still, instead lo muntu usengcono, i-conscious isamlahla makenza wrong. Makangeza kuwe, the consciousness will be sealed up, yoshiswa kuhle kwayini, angeke asaphinde azisole, ngoba uyazi ukuthi nginontokozo, angikho ngedwa. Lama means ebekawazama angeke aphinde awazame, because now uthole a partner. So kuthiwa ke uplift your spirit man until you mature in knowing God, being obedient to God. But kuthiwa ke the moment so maturile, you will also be able to assist abanye. Funda le verse esathandaza lathi, ucela ukufunda kanje. Futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke Yes. nxa sekuphelele ukulalela kwenu. Uma sekuphelele ukulalela kwenu, simele ngenyawo egameni lenkosi uJesu sizothandaza.